chicos y chicas de YouTube, yo soy Evani y bienvenidos a mi canal. Bueno, el día de hoy les traigo cómo hacer slime crunchy. Y pues bueno, vamos a comenzar. Bueno chicos, lo que vamos a necesitar es... Déjenme buscar los materiales. Miren, aquí yo guardo todos mis materiales para hacer slime, porque antes cuando yo tenía mis materiales los tenía regados en mi ropero, entonces pues me compré esta cajita y aquí los puse. Si quieren un video de que les enseñe qué traigo aquí, pues denle muchos likes. ¿Qué quieren que le eche? Bueno, por supuesto ocupamos las bolitas de unicel. Estoy usando estas. También ocupamos pegamento del que tú tengas. Yo tengo transparente con diamantina. Si quieren también que les enseñe a hacer estos, denle like. Y blanco. Pero en este caso yo quiero usar el transparente. Sé que no se usa tanto el transparente, pero para hacer el crunchy, pero yo lo quiero hacer así. También voy a ocupar brillitos. También voy a ocupar color. No sé qué color lo hago. Lo voy a hacer azul. También, denle like también si ustedes usan la tinta de sus lapiceros. Y también detergente, yo lo tengo en esta botellita. Y van a necesitar un recipiente. Yo estoy usando este. Y pues vamos a comenzar. Y también se me está olvidando algo para remover. También se puede hacer, si no tienes bolitas de unicel, puedes usar cualquier cuentitas o así. Yo también tengo, tengo estas cositas que son rojas y verdes. Tengo aquí muchas. Y pues vamos a comenzar. Bueno, vamos a tomar el recipiente. Vamos a tomar el recipiente y el pegamento y vamos a echar la cantidad que ustedes quieran. Yo no voy a echar tanto, voy a echar casi la mitad. Sí, eché la mitad del pegamento. Ahora vamos a ponerle la tinta. Yo tengo esta tinta azul y perdón si estoy así en fachos, nada más que ya me voy a dormir, entonces pues por eso. Miren, vamos a tomar el bote. Listo, no le voy a echar mucha, nada más le eché unas cuantas gotitas. Y ahora lo vuelvo a tapar así, y en un 2×3 queda tu lapicero como nuevo. Ahora lo vamos a remover con algo. Yo tengo un color, siempre es un color para removerlo. ¡Wow! Se ve hermoso. Miren. ¿Sí lo ven? Y seguimos moviendo. Se ve hermoso porque el pegamento es transparente. Y pues sé que no usan tanto el transparente para hacer el crunchy, pero yo lo quise intentar. Y ahora vamos a echar brillitos. Yo voy a echar
unos naranjas o amarillos o azules o rosas o morados o verdes o naranjas. Naranjas. Voy a echarme un poquito en mi mano porque no los quiero desperdiciar. Así, bien poquitito. Y le echamos. Y removemos. Y ahora, hasta me gustaría dejarle así. Bueno, y ahora vamos a echar las bolitas de unicel. Me costaron 10 pesos. Déjenme las hago para abajo para que no se caigan. Y las abro. Porque las acabo de comprar hoy. Entonces por eso. Y vamos a echar la cantidad que nosotros queramos. Yo no voy a echar tantas. Una suscriptora que no tengo varios, pero bueno, me dijo que le echara antes, cuando ya estuviera, antes de que lo activara, porque si no se caían. Entonces pues por eso se las echo así. Bien. Y removemos. Aquí no es necesario que remuevas mucho porque luego se juntan y es hora de echarle el detergente. Y le voy a echar mucho para que rápido se active, pero no le voy a echar mucho porque si no se puede pasar de detergente y se puede hacer como ahorita creo que se hizo. Pero lo movemos y ya que vemos que ya quedó, pero creo que no se va a estirar porque me pasé, creo, pero con que lo movamos queda perfecto. Miren, por eso es bueno que le echen poco a poquito. Miren, escuchen. Hace unos ruiditos muy satisfactorios. Y despegamos todo. Y quitamos el botecito y todo. Y es hora de... Miren, se ve muy bonito. Voy a intentar activarlo con bórax, porque así se dan de vender. Pero creo que el bórax es con baking soda, o sea, bicarbonato, no sé. Pero bueno, pues voy a intentarlo porque sí ya lo he intentado, pero no me ha salido. Entonces sé que es agua caliente, y luego le echamos el bórax y ya, pero creo que es con bicarbonato de sodio. Pero no sé, bueno, lo voy a intentar y ya si me sale pues mejor uso el bórax, porque el detergente cuando yo hago un color se hace de otro. Y miren cómo quedó. Muy crunchy. Y pues yo lo voy a meter en una bolsita. Pero miren, se estira muchísimo. No crean que es de eso como los que compran, que venden y no se estiran para nada, se rompen así. Ay, no. Pero en este no es bueno que le hagan así como que se rompen, porque si no se caen las bolitas de unicel. Pero miren qué hermoso quedó.
Mi color favorito es el azul. Entonces por eso me gusta mucho. Like si quieren 50 cosas sobre mí. Y ya voy a empezar a hacer más videos. No los voy a hacer cada mes o cada año, como siempre. Miren, ya voy a hacer videos más seguidos. Se los prometo. Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya encantado. Y pues, denle muchos likes. Y pues, los quiero